Peter le John tim swna guang lana, tingkum 40 chuan chayna ta thayang bammeipu ta healing sw kamei tei aniu ruina zaucloumei kang khou, tui swmei kang khou, Peter thu Jisu ta nuh mumeipu the, kamei Jisu ta kalun thaymei twna sameipu de ki, kamei hei lit sw dat rap tuang. Ana John ruina Poubauhmei Jisu tuang cross phaybih khou ding lana, Jisu ruina kapui tei hei John khou sinlou lana, John ta ni hei nang pui tei the twna salou lana, swguang kamei tuang, aniu pary guay tei thay tuang. Kummei ki faithful sw hak bammei ki, Peter tei hei nang rui leader sw tho twna thui pat kamei khou ha, aniu tuang phuamling khou kadak dak e thei church khou bera guangmei hei, taanv taanc cham nuh makmei maansei gay guangmei kang khou, church tuang phuamling khou bera guang e. Kummei ki, mi tuang Jerusalem tuang church kahouh thaumei ganv khou thu, John ruina leader sw rap tei ai sw nuh tuang di ki twna kakhanhmei phaan khang, Jisu ta nuh mu liang kathumh bam chana Ravguangc ruina piulou ne twna piu kamei zaeng khou ruina kum kandi tho twna, John ni twna Peter thei tilay chamayna, leaders thei tilay chamayna tatmei, mi tuang coordinate sw ngammei tuang pumtan ta aniu khou sei hei phuamling khou guang dat khang kage nai. Kaneimei khou, tat thay makmeipu tw ruina lwm gayna bammei katuang expectation de mpeyna kaw the. Kamei thu syan Peter le John rui tii puang e ning tuang the ki, mei tuang kahaw bammei khang suang Ravguangc rui thay ranna kata, tingkum 40 tat thay makmeipu ta Ravguangc ruina tii tatlou kan e. Aniu ni kadak dak ha, aniu tuang expectation kaw langa, Ravguangc ta kamei rui kumlou puang de twna huayney bammei khou tei talou marap tu the, aniu kadak dak nuan nimei tuang, Ravguangc huayney bam masa de twmei tuang pak pat khang sw rap e ki aniu lam khou guang punimei panty lam khou Ravguangc kamei rui thay ran e twmei kaniw zauc kan e. Kumna charynmei tuang taanv dai tei meipu ti hei Ravguangc rui transform swlou kan e. Mi khou tei aniu zaucminna zauc kaimei ganv khou taw tuang phuamling khou syan nai the ngam the twmei khou aniu guay hei lungning khou guang khang sw e. Kummei ki sei hei syan khang suang bumaengh tuang pumtan hei phuamling khang gayna kage nai e twmei ta aniu guay sei hei ta kamei Sunday ti zauc khoumei tuang the. Sei aniu zauc dat nimei ruina, Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi tuang phuamling tei, mi tuang Jerusalem ravkai tei sw than patmei hei katuang purpose naina, aniu mei Passion Week khou zauc lingna zauc bam ra tuang thu, aniu mi tuang kathuk tei aniu khou thay tang ngam makmei tuang, aniu khou khan pat ngam makmei tuang kachaek nai tuang. Ki Poubauhmei Jisu ruina Jerusalem ravkai sw thanlou rap tw lana, tat gut kamei tuang ministry hei charyn tuang de. Aniu ruina Bible pamei ganv khou kum bo tui tha, aniu ruina John chapter 2 tuang verse 13 tei aniu zauc e tui tha, 14 tei zauc e tui tha, 13 le 14 tau scripture pa kei kamei khou ta, In the temple courts, he found people selling cattle, sheep, and doves, and others sitting at tables exchanging money. Mi tuang Bible bam khou hei zaumei kang khou, ravkai khou twna, Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna bammei tei pa tow e. John 10 tuang 22 khou rui 23 khou guang dat the ne. Mi tangv ravkai katgutpui ngai, Jerusalem khou tatkeina bam khwan e, hei tei tingsei khou khwan e, khoutei Jisu Solomon kaisang twna kawmei bam khou tat bam khwan e. Khou aniu thaylou nimei khat hei, Solomon's Colonnade twmei akhat hei, aniu Jerusalem ravkai khou nai tu e. Kumlana Bible bam asaekc English khou ruina temple courts twmei khat hei nai e. Mi kanei ti hei, zauminna, aniu ruanglat khou hanloumei khou hei temple courts ti hei ravkai twna hanlou the. Kummei ki Solomon kaisang hei Solomon's Colonnade twmei ti hei Solomon tuang kaisang twna hanlou e. Mi hei kabam akhatna de twmei ha, aniu thaylou khang e. Mi tuang bam khou Poubauhmei Jisu Khrista gutpui ganv khou, phina, ramei tu thei, lauziu, ramei tu thei, guituam chilouna khoutei zuan lana bam bam the. Kumlana mi tuang bam khou tei gut rammei kang khou syan akhiakna bammei ta ni nai the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi tuang ravkai sw than pat kamei ta, mi tuang Solomon's Colonnade twna sa bammei, Solomon kaisang ramei thei temple courts tw bammei, ravkai tw bammei tei khou ta rep la rena, thanmei bam, thanliangmei bam twmei khou tei thu, Poubauhmei Jisu gutna sw than ram e. Thanmei bam, thanliangmei bam Poubauhmei Jisu rui sw than pat kamei thu, kamei cross khou thaeng bam nung, kamei kapanty tarap tu nung, khamthing phey daihmei lamlouna bammei tei karuh ruina siat padak kei kan e twmei ta, mei tei thanmei bam, thanliangmei bam sw than patmei tuang ta nina. Kummei ki Jisu rui mi tuang baanv khou reymei swna, ravkai sw than patmei tuang taanv tei thu, mi tuang Solomon's Colonnade twna sa bammei, ravkai ma, ravkai tw bammei twn tei sw than pat tuang e. Acts chapter 2 tuang verse 46, Latdiutatmei 2 tuang 46 tei pai ta thei, Pentecost twmik nungc maansei 3000 lunghlaiclou lana, ravkai kahouh thau rap twmei kang khou mi tuang maansei guay tei tabui thangc kariu tat ni tw ta. Mi tuang maansei guay kariu tatmei hei ravkai khou kariu e twna sa e. Tingmik pum ravkai khou guang kariu bam khwan e. Mei tuang ravkai khou guang kariu bam khwan e twna sa bammei tabui ta cho tu the. Neih khatnei Jisu rui sw than pat kamei temple courts khou tei guang tuang na, Solomon Colonnades tw bammei bam khou ta. Mei khou tei Jisu Khrista ta lwmloumei Jerusalem khou bammei kaguay tei guang tuang e tw tuang e. Latdiutatmei 3 tuang 11 khou ni hylou datmei hei, Solomon kaisang twna kawmei bam khou, mipu tei rui Peter le John ta bianna bam khou, meic nunc tei ngaksak sakna kaniw daeng khou pat guang khwan the. Chuanchaimeipu ta Poubauhmei Jisu zanc khou, mei ra khat rui na, Peter le John rui healing swlou pi ganv khou mipu hei tat thayna gut lana ravkai chamun khou howgaymei raengc khat tw bammei twn tei napnei tw bammeipu ni lay chamei lana pagut the twna. Gut lana bammei kiu, Peter le John baanc bian lana dungc bam ra kha meic nunc rui ngaksak chana, tingkum 40 kapui bungc lungc ni tat thay makmeipu tat thay dat ding the twna, meic nunc rui saeng guang kaduaimei bam ta, ravkai twna sa bammei kiu Solomon's Colonnade, Solomon tuang kaisang twmei twn tei meic guayna pat guang tuang e se. Latdiutatmei 5 tuang 12 khou, lwmmei guay tei Solomon kaisang khou guang kariu bam khwan e. Jihudimei kaguay Jisu Khrista ta lwmlou rap twna, church twmei nai thau rap twmei kang khou, kaniw tuang gathering hei, mi tuang ravkai bam khou tei rana guangna gathering sw tuang na. Mi bam khou tei guangna gathering hei tat kei nuh khang, Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi tuang baanv khou, kamei maansei swna tat bam pi ganv, cross khou katuang panty aniu meic guayna ta thuap kalou khang tiipat nimei tuang kaganv tei guang makmei hu khou, kamei rui mi tuang bam khou tei lauziu zuanc bammei, ziu zuanc bammei, guay zuanc bammei, syan khou tei akhiak khang dungc bammei kaguay the, katham khan tut twna mei nunc tei kathau ganv tut tut pat tuang e ci. Mi tuang bam tei sw thanloumei tang hei, Pentecost nungc kai datmei tuang bumaengmei kaichuangclou khou tw rui, gaanv 3000 lunghlaic patmei nunc ta, mi tuang bam khou tei guangna gathering sw tu tuang e ci. Sarin nina Ravguangc tuang purpose ni kamei rui na kasiam kamei ha. Mei aniu kadadak thay tanglou mak tuang. Mi bam khou ta, meic guayna hei guang kaduai dat lana, Jerusalem tuang phuamling hei khou tei kahouh kamei tuang e na se. Mei sw than patmei kiu, tabui zaeng khou rui cho katuang purpose kathumh mata, ai meic guayna khou salou ni tuang e. Reyliangmei khou, the three truths about Jesus cleansing the temple. One khou, Jesus' intent. Jesus' intent was on purifying the temple. Sw than pat khang Jisu rui mi tuang ravkai tei guangna, syan khiak bammei tuang table nunc ram nunc thui khan palang khouringh khou na guay ta pat pat ngam bammei tui cho tu thei, katuang lungning khou kamei rui kakhan bammei hei, mi tuang ravkai tei sw than pat mak nuh mak ge, purify sw mak nuh mak ge twmei hei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang lungning khou tiilouna, sw phuam bammei kaguay tei hei thui pat tuang e na se. Sw phuam bammei maansei nunc tei hei thui pat tuang e na. Sw phuam bammei puat nunc tei hei kamei rui na siau ganv pat tuang e na se. Jerusalem khou tabui zaeng khou rui ravkai ma khou guang lana khouringh zuanc bam tuang. Tabui zaeng khou rui na syan hei akhiakmei tuang table lou bam tuang twmei hei katuang kalam nai na. Jerusalem khou rav kalum khang kaanv patmei ngai kummei guang pi ganv khou, ngaidai ngaidai khou guang pi ganv khou, ramhmei tei mi tuang ravkai khou tei guangna huayney khang guang pi ganv khou hei, Jerusalem ramhmei tei Israel twna sa bammei bam khou ravkai khatna de na. Ravkai khatna de, khaengna pa kuakmei tuang taanv, taanv khang khouringh khaeng nuhmei bammei khatna de na, synagogue khou khaeng nuhmei na. Synagogue thu mei Sabbath nei Ravguangc tuang latkaeng kathay pei bam swna kailuang kailuang nam nam khou nai pala de na. Temple tu ti thu Jerusalem khou nai bammei Solomon rui kasiamh thauloumei tuang ravkai tei mi khatna tuang. Mi khou guang nimei hei Jerusalem lungc khou lungc bammei na rui guang tu ram mak tuang. Kabam baih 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 thangc rui guang gay tuang. Mi nunc guay rui guangmei khou tei khouringh zay lana, zenu kathumh padeih pungu tat bam nuh mak tuang se. Kummei ganv khou kaniw rui syan tei phungc lana guangmei ganv khou, Rommei rui na sinbin bammei kandih khou lungc bammei mpeyna nai the. Zentilesmei nunc Jihudimei tuang rav ta kalum kan ni the twna guan patmei maansei mpeyna nai the. Mei nunc guay rui na phungcna guangmei tuang foreign currency hei khiak nuh khang, mi tuang bam khou Jihudimei nunc rui dungc bammei bam khou tei kaniw guang lana syan ta tii tuang e si. Mei nunc rui na Jihudimei nunc rui tat nuhmei, ravkai khou sinsw nuhmei tuang syan nunc ta khiak pat dat lana, mi tei rui na khouringh liu dat lana, kaniw guay rui guang lana khoutei ravkhaengmei tuang paap kuaklou khang lauziu zei katloumei tuang taanv tei taanv tuang e na. Thaylou nimei khat thu, mei khou tei khouringh zuanc bammei le syan khiak bammei nunc tuang purpose tei, it was not so bad. Sihakmei thu ramh e na si. Tui sw bo tu kaniw mei nunc ta khalou pala de na. Kummei ki maansei nunc ta khaloumei zanc khou, maansei nunc ta siamruai swmei zanc khou, maansei nunc guay khang chalamei khang siumei khang tiipatmei tuang zanc khou, kakhang ni twna gaeng khang karam bammei maansei asaekc nai tuang mei tuang Jerusalem tuang ravkai khou ta, mei nunc khang khouringh zayna guang ngam makmei khang tei, chaengdu guangmei khang tei, lupa phey khat la nimei twn tei phey nei la the, phey pungu la nimei twn tei sing khat la the. Heikumna taanna bammei khou, syanna khiakna bammei khou, Poubauhmei Jisu rui na zaucna bammei hei, nangniw mei nunc ta kha bam tuang e, nangniw ravkai tuang taanv taanna, rav kalum guang khang guangmei guay ta kha bam tuang e, but in reality, nang nang rana nang ta kha bam tuang de, nang lungc aman khang lungc gay khang karam bam tuang de. Hei zaeng na Poubauhmei Jisu Khrista rui na, mi tuang motive ta, mi tuang attitude ta, mi tuang lungning tei nuh mak ge twna kamei rui sw than pat tuang e si. Sei hei, mi hei aniu rui contextualize sw datmei kang khou, aniu tuang church kathuic hei sw than pat dat khang mpeyna kage nai tuang. Kana kaganv kaganv khou Poubauhmei Jisu Khrista sw than pat rui na, kadak dak thu, foreign thang Americamei tuang, Europemei tuang kandih khou ravkai tei bar guan the, ravkai tei cinema hall guan the, ravkai tei shopping mall guan the twna aniu nungai mak nga bam bam tuang. But in reality, kadak dak thu Poubauhmei Ravguangc mi tei taanv tuang de na. Kumna cho tu mi tuang ravkai nunc tei Ravguangc rui na sw than patpui zaeng khou rui mi khou phuam the kummei tu, mi tuang bam khou bam bammei kaguay ta ai rui thui ganv pat puni. Mi tuang ravkai hei phuammei bam sw nuhmei, thanmei bam sw nina de twna tow than patmei tuang kaganv mpeyna Ravguangc rui na taanv patmei tuang taanv bam khou ni nuh e na. Kadak dak thu aniu tuang lungning kabiuna bammei ha, kadak dak thu Ravguangc rui na taanv e twna taanvmei taanv de na. Jerusalem tuang ravkai Poubauhmei Ravguangc rui guang sw than pat the. Kummei ki latpiu makpui zaeng khou rui AD 72 khou thu, mei khou tei rih key lana mi tuang ravkai kaguay tei taw khat ru khou rui taw khat sap bammei tei how dat ni tu ramh mak khe twna Poubauhmei Jisu rui na predict swloumei tei guang tang the. Taw hei Jerusalem tuang ravkai hei taw nai dat mak khe na si. Solomon rui kasiamh thauloumei tuang ravkai ngaek saenglouna khatna nai bammei twn tei Jihudimei guay guang lana kangum bammei tu e. Mi tuang wall zanc tei, Wailing Wall twna kaw e tu e. Messiah kiu guang da tho twna kangum bam gay e tu e. Video zauhmei kan khou, picture zauhmei kan khou how e, mi tuang wall tei guangna kap bam gay tuang. Kumna cho tu tei Poubauhmei Ravguangc rui na mi tuang ravkai hei thanna bam nimei tuang ravkai ta nangniw rui sw phuam bi zaeng khou rui na, sei khou rui na mi tuang ravkai nai dat mak kandi tho twpui ganv khou, mei ni guang dat mak mu sut. Khouringh khou na khou tei guang akhaengna bam khang kasiamh thauloumei ravkai guang bammei, ravkai guang bammei guay tei phuam tipui zaeng khou rui, siamruai sw bammei guay tei phuam tipui zaeng khou rui, rav kalum bammei Jihudimei guay tei phuam tipui zaeng mi tuang ravkai tei thui kan ka tuang e na. Sei hei aniu tuang church nunc khou ni, aniu tuang kandih katow bammei church nunc khou ni, mi kahak tei Ravguangc rui kaganv kaganv khou taanv e na se. Poubauhmei Jisu tuang intent tu tabui cho tu thei, ravkai hei thanmei bam sw ni de, phuammei bam sw lak e. Kaneimei khou Poubauhmei Jisu rui ravkai ta sw than patmei hei tabui khang cho, mei nungc hei ravkai ta siang patmei tabui khang cho tu thei, he was restoring the purpose of the temple. Purpose tei han guang dat khang, ai rui ravkai lingthauloumei thu mei kumna sw khang de, ravkai lingthauloumei hei mi lam khang de, tabui zaeng khou rui na nang rui mi tuang luan khou kasiamh pha bam to twna Poubauhmei Jisu rui na guang akau khang nung de. Kum tipui zaeng rui Jisu rui ravkai sw than patmei kang khou kamei rui sa kamei tuang latkaeng hei tabui cho tu thei, kamei rui na kau pat kamei latkaeng hei, apu kai hei kuam tumei kai sw nuh mak ge, apu kai thu kalummei kai sw nina de twna sa kan e se. Apu kai thu kuam tumei kai sw nuh mak ge, apu kai thu kalummei kai sw nina de. Katuang purpose, ravkai kasiamh thauloumei tuang purpose, Solomon's Colonnade tw bammei tuang kaima, mi tuang kaisang tuang purpose, temple courts tw bammei tuang purpose hei guangna Ravguangc khou huayney kalum pi bam sw khang swloumei tuang e na. Solomon's Colonnade ha amuh nunc na rui gut nuhmei bam, Jihudimei nunc na rui gut nuhmei bam, tumei nunc gut nuhmei bam, Gentilemei gut nuhmei bam, kapumc phuammei, Ravguangc rui na nuh makmei de twna bammei chuanchaymei nunc, tabui nunc gut nuhmei bam, kabam akhat nai twna. Mi bam zanc hei Solomon's Colonnade twna kau e se. Ravkai taw sa bammei Solomon tuang kaisang tw bammei twn hei bam khwan e na. Mi bam khou hei meic nunc guay rui gutna kalum kandi tho, tumei ni, gaanvmei ni, Gentilemei ni, Jihudimei ni, guang kaduaina kalum kandi tho twna swloumei bam hei khouringh zuan pi bam swna bam khwan tuang, siat lang guanmei bam swna bam khwan tuang, kum tip zaeng Poubauhmei Jisu rui na mi tuang purpose hei thu huayneymei tuang bam khang kasiamh thauloumei tuang de, tabui zaeng kha rui na how tu how zangmei bam sw bam tuang, mi tuang purpose ta tiguang dat nina de twna mi tuang purpose tei tiguangmei swna Pentecost nungc tei Poubauhmei Ravguangc rui na sarinmei tandai taloumei khou maansei 3000 bu rui timik pum guang ra kalumna bam e twmei mi tuang kaisang khou puat zuan bammei bam ta rin se. Sa aniu tuang church e ne, aniu tuang ravkai nunc e ne, aniu hei purpose khou rui du pak khou thaylou nimei khat thu tabui cho tu thei, mi tuang church tuang purpose hei tabui cho twmei sei aniu khan kai da. Mi tuang church tuang purpose hei tabui cho twmei kang khou, mi tuang church tuang purpose hei thu, bumaengh nunc ti hei chaeng tiringlouna mi tuang church rui na maan kanimei bumaengh ta khwam kan diu twmei hei church tuang purpose de na. Aniu tuang church hei thu mission de na si. Church tuang purpose thu maan kanimei bumaengh guay ta khwam guang khang twmei hei aniu tuang church tuang purpose de. Mission twmei kang khou evangelist diu patmei na tiram ma tuang. Mission twmei kang khou hei mi tuang church lung khou bam bammei kaguay, lwmloumei kaguay the kachaeng tiring thaumei, kapaeng lung bam bammei guay ta Poubauhmei Jisu kaw guangloumei, thiam kamei alau guay ta Poubauhmei Jisu khou tithayloumei, church tuang ministry kaguay hei mission de. Maan kanimei bumaengh ta gulou khang twmei hei church tuang purpose khang swna siam thaulou tuang e ki thu. Sa aniu tuang church nunc hei sansi daihmei khat thu, aniu tuang focus hei IAS officer tiipat gay khang, SDO, DC tiipat gay khang, aniu tuang church khou lungc gaymei tithau gay khang, church hei zati gaymei Ruangmei zat ta kasiam thaumei church sw khang kum kumhmei tuang aniu gu gayna gut tuang. Aniu hei aniu tuang church hei aniu hei civil organisation run swmei thiak ka sw guang tuang. Aniu tuang pulpit hei ramh Ravguangc tuang latkaeng ramh makmei puat kaguayna hei siau gut tuang. Kumhmei kang khou aniu tuang church tuang purpose khou aniu tapat lana, aniu guay hei tingkauh tuang machun ti amaan guang lana, mi tuang baanv khou lungctan, lungcsaeng, lungcdai, lungchuk twna lungnuh khang aniu hei gut tuang se. Ravguangc khou guang huayney tho kum khang, tingkauh tat khang ramh makmei, paap sw than khang ramh makmei, Ravguangc khou guangna huayney tho kum khang, meicdaihmei sw khang, kum khang tu di thu lungc gay khang, kum khang tu di ningting dai khang, kum khang tu di thu ai hei khang, kum khang tu di ai bangtan ruiliangmei sw khang, ngammei sw khang, ngam laatow khang aniu tuang ravsuai kaguay hei mi tuang baanv tei hei rule sw ni, sin ni twmei tuang motive khou aniu guang tuang se. Poubauhmei Ravguangc rui na church lingthauloumei tuang purpose thu, tingkauh thangc lwmloumei nunc guang gayna guang kandiu khang, Jisu ta thay makmei kaguay ta khwam guangmei tuang phuamling phuamdai swna lungc tho twna Ravguangc rui tiilou tuang. Mi tuang purpose ta sei hei aniu tuang phuamling khou han guang da gay khang kage nai. Kathumhmei khou, Jesus demonstrated that people are more precious than profits. Poubauhmei Jisu Khrista rui lianloumei, mei tuang swthan patmei tuang taanv khou hei, kathumhmei, sumhmei tuang taanv kamei rui taanc patloumei kathumhmei point ni tabui cho tu the. Sintuang tei ramh e aniu khang thukmei church tuang taanv khou, aniu tuang church tuang taanv khou thukmei thu meic nunc de. Kapaeng thangc bam bammei, Rav ta thay mak nga bam bammei nunc hei akhang pikna kaman kungmei e tuang. Mi tuang lungc khou gayna bammei na tei ai pian mak ge, kummei ka kapaeng tapat lana, sarinmei tuang taanv dai tei Ravguangc rui taloumei tei dinc kandiu twmei hei Ravguangc tuang kahawmei na se. Mei tei kum batmei nga Poubauhmei Jisu rui na kaziap guay khou, nangniw Jerusalem patlou riu de. Khaloumei khat di guanglou puni, mi tei guang masan Jerusalem patlou riu. Mi tei guang kan e ti thei Jerusalem khou rui thau lana Judea, Samaria khatni kandih katin katow kaguay hei tatlik lana alam khou sakhi sw tho twna Poubauhmei Jisu rui na Pentecost guang mak khou kamei rui mi puat hei, mi tuang latryan hei kamei rui kadilou du thena. Kadilou mak tei kaniw khwanna bammei nunc hei Ravguangc tuang Bumaengh keylouna maansei 3000mei zaeng khat khou lunghlaic the. Mi tang tei 5000 pat dat the. Pat datmei khou hei tabui sw bo tiki Jerusalem patlou dat ni mak khe na. Jerusalem patlou dat ni mak khe, maansei kaduai kaduai guang lana, mi tuang temple courts khou tei guang lana, ravkai ma tei guang lana, Ravguangc ta thuanc kuna neihlana kasinna bam rou khang, Ravguangc rui mei nunc ta tapat lana sakhi sw tei khou kaduaina bammei tuang group hei nungai the twna kaduaina bammei nuh mak khe twbi zaeng khou rui na, deacon pu Stephen tei taw kuam ra twna kamei thei kei rap twmei tuang tang thu, ping a zillik a kakhang kakhang Jerusalem bam nuh mak khe na pak patmei khou tw rui na, Antioch pakloumei nai, tabui pakloumei nai na talou taloumei bam khou, Ravguangc tuang gaychamv dinclou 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 pi kang khou, mei lwmloumei nunc rui pak pat lana dincloumei rui chu kamei khou tei, Antioch twna kawmei kaidai khou ravkai twmei establish sw kan tuang e si. Poubauhmei Ravguangc khang kungmei thu mi tuang property ta ramh e. Church khou Poubauhmei Ravguangc khang kungmei thu tabui cho tu thei, maansei tuang bumaengh ta rui na si. Kamei thu mi precious sw the twbi zaeng khou rui na, tingkauh thangc rui na, tingkauh tuang hym guay gatlouna, cross khou ryanrana theilou lana tingkauh tat dat lana, nangniw khang ai bam chamda ni de, mi bam khou tei nangniw guang khang ai bam chamda ni e twna ku kamei tuang kathuk tei sei hei aniu tuang phuamling rui thay tang na ngam makmei tuang puat akhat sw the. Ravguangc rui nganvna katuang bampaeng ganclou lana, mi tuang bam khou kailang Calvary cross khou theilou e tw tei thu, maansei tuang bumaengh khat rui adih kamv kha kathuk nai cho twmei ha, aniu sei kakhan kake nai. Kumna Jisu rui na, mei nungc ta, ravkai khang gaeng bam nuh e, kum e ke, mi tuang ravkai hei ai sw than kan ni de twna kamei rui taanv than pat tuang na. Amuh guay khang gay bam nuh e, ravkai tuang syan khou khang gay bam nuh e, syan akhiak bammei ha, khouringh zuanc bammei ha, kummei mi kaguay hei ganclou thu, kumlana, mi tuang bam hei, kalum huayneymei bam swna, maan kanimei bumaengh kaguay Jisu ta laaloumei guay rui guang kaduai lana, kalummei bam sw kan diu twna establish lou datmei, sarinmei taanv dai taloumei tei, tei aniu zauc cham bam tuang e. Na sei hei khou guanglou bammei kaguayna ta, ai rui nangniw mei guayna ta karianmei thu, tabui cho tu thei, sei hei, aniu ni twna, aniu tuang ravkai kaguay hei, mi tuang lungning khou tinaina lungc bam di cho twmei sei aniu khan kai dat khang kage nai. Poubauhmei Jisu rui ravkai sw than pat kamei tuang kalam kathumh tei kakhan kai dat lana, ai hei, alungning hei kum bam tu, ataanv hei kum bam tu twmei sei hei, aniu zauc kai dat ke nai. Kadadak thu aniu Ruangmei tuang church kaguay khou, RBCC khou bam bammei church kaguay khou sansimei khatna naimei hei, kum bo tiki member guay rui na nangniw church kaengmei twna sana e thang aniu biak nga. Nangniw church kaengmei tw darap tuang kum tuang cho tei church leader lang ta thena. Nangniw church leader nunc, nangniw church kaengmei. Khou church leader guay rui nangniw members nunc, nangniw kummei group twna sa dat tuang. In reality thu church tw the aniu mei guayna the. Church tw the aniu khat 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 khou dungc bammei guay aniu rana thena. Sei aniu ni twna mi tuang phuamling e than khang, gay khang, Ravguangc lingthauloumei phuamling tei guang ding tang dat khang, phay ding chumhmei khou tei guang ding dat khou tw de thu. Aniu mei guayna cham rap twna Ravguangc biak thangc hei, guali guang dat khang, aniu han gut dat khang Ravguangc lou kaeng khou han gut dat khang kage nai e. Mi tuang purpose khou tei sei, mi tuang church sei, aniu ding khang kage nai. Aniu tuang church nunc khou sei, latgei bammei, abai adap bammei, church kalang pa bammei, latgei lugei bammei hei, kadadak, mi tuang purpose khou aniu guang ding lam mang cho. Ravguangc rui lingthauloumei tuang ravkai tei tu kum nina de twmei khou tei, aniu gut ta makna, Ravguangc rui na mi hei nuh mak ge twna sw than pa bammei tuang lulung lan cho twmei ni sei aniu rana examine sw dat khang kage nai the. Chuloumei kaguayna Ravguangc suaihiam laatowna, sei mi tuang church patlouna, building patlouna ta pat dat pi ganv, meic guayna lungning khou mi tuang latkaeng hei rimlouna, Ravguangc khang lungcloumei maansei nunc khat khat tei sw kho twna, meic guayna ta kariatloumei tuang the. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Amen.